Sumatera Barat, Padang. Kenapa? Pekamat arah angin. Ntar lu kalau kadang gitu kalau Lu ngapain barusan? Lu bersin lagi barusan? enggak, bukan bersihin. Itu apa? Aman ini, angin ngumpul. Enggak. Biasanya gitu sih, gue kalau misalnya udah nyerot terus panjang, tiba-tiba nih kering, ada sesuatu yang keluar. Ah gitu. Gue nggak tahu kenapa. Itu tuh emang dari kapan sih? Dari